أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дагъыда айтады Аллаху Тагъала Къуранда: «إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم», — деб. Ол, дейди, ол деб кимди ол? Иблис. Иблис да, дейди, аны миллети да кёрелле, дейди, сизни. Сиз а аланы кёреллик тюлсюз, дейди. Кёреллик тюлсюз, дейди. Ол керти джин сыфатларында, ол отдан этилген сыфатларында, а ала сизни кёрюб туралла, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ят дегенде, ала бла сизни ортагъызда хиджаб, бисмилля дегенди, дейди. Тешсенг, бисмилля дединг, кёрмейди. Бисмилля демей тешинсенг, кёрген этеди. Аллахны келечиси аякъ джолгъа баргъан сагъатда къалай дейди? «اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث». Я Аллахым, сени защитанга неме этеме, хубсдан да, хабаисден деб. Хубс ол эркек улуларыды, хабаис тишилериди. Тишиси болсун, эркеги болсун, аладан прибегать этеме деб, алай киресе. Не ючюннге билемиз? Джинлени джашагъан джерлери эм кёб мусоркала, туалетле, хылымлы джерле, кир джерле. Эм кёб аллай джерледе джашайла, къабырла. Къабырла да бир джашагъан джерлериди. Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам хадислеринден энтда бир хадиси. Кюнлени биринде, дейди, сахабаланы бири айтады, кюнлени биринде, дейди, бир джинледен бир джин бла бир адам, дейди, уруш этди, дейди, бир-бири бла тюйюшдюле, дейди. Ол адамны иманы болгъан адам эди, дейди. Абдуллах ибн Масъуддан келеди да хапар. Сора кёб турмайын ол адам онглады, дейди, ол джинни. Сора айтды, дейди: «Ий, сени сейирсиндим, — дейди, — сеннге, сени ит къолларынгча бу сейир къолчукъларынг, бир тюрлю неменг, къарыусуз, болумсуз. Сен эм къарыусузларынданмыса, огъесе барыгъыз да былай кибикмисиз?» — деб сорду, дейди, ол адам. «Огъай, — дейди, — уаллахи, мен аланы эм кючлюлеринден бириме, — дейди. — Алай а меннге энтда бир кере бир бер, — дейди, — сени бла джыгъышыргъа», — деб, экинчи кере да тутушдула, дейди. Экинчи кере тутушдула, экинчи кере да джыкъды, дейди. Сора айтды, дейди: «Энтда бир кере бир бер джыгъышыргъа», — десе, «Кет былайдан, — дейди. — Кет былайдан», — десе, «Бир зат юретирме, — дейди. — Энтда бир кере джыгъышыб джыкъгъанынг болса, мен сеннге бир зат юретирме», — деб. Сора ючюнчю кере джыгъышдыла да, дейди. Сора энтда джыкъды, дейди. Джыкъгъанда ол адам юретди, дейди. «Сизде Къуранда бир аят барды, — дейди. — Ол аятны окъусанг, — дейди, — джин, шайтан къатыгъыздан къачыб кетеди, къатыгъызгъа келлик тюлдю», — деб, ол аят Аятул Курсиди деб, алай айтхан этеди. И ол да Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва саллам келиб айтханда, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, «Хоу, ол кертиди», — дегенди да. Андан сора ол джинни кесини сыфатында кёрмегенликге, бир адамны сыфатында, джаныуарны сыфатында кёрюрге боллукъбуз. Ит болсун, киштик болсун. И халланы кёбюсюнде, дейди, джин къара затны сыфатын алады, дейди. Джылан болсун, ящерица болсун, скорпион болсун, неме, аланы халларын алгъан этеди и къараракъ болады. Ол къара сыфатны алыргъа бек сюеди джин. Аны ызында ахыр хапарланы бир хапары, Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам заманында болгъан Абу Айюб аль-Ансари деб болгъанды, билесиз, Файгъамбарны сахабасын, айтхан этеди. Кюнлени биринде, дейди, мен кесими ол пальмама барсам, дейди, пальмамы юсюнде битим кюнден кюннге аздан аз болуб барады, дейди. Сора Аллахны келечисине келиб сагъындым, дейди, ол затны. Эй Аллахны келечиси, кюнден кюнден аз болуб барады, деб. Сора Аллахны келечиси айтды, дейди, алайгъа барсанг, дейди, бу сёзлени айтырса, дейди, «أجيبي رسول الله» деб, Аллахны келечисине джууаб бер деген сёзлени бир айтырса, дейди. Сора келеди да алайгъа, биягъылай кёрсе, битими андан да аз болуб турады. Сора «أجيبي رسول الله» десе, киштик кёреди, киштик чыгъады аллына. Киштик чыгъады да аллына, ол киштик бир къарт тиширыуну сыфатын алады. Бир къарт тиширыуну сыфатын алады да, айтхан этеди: «Эй адам, энди келмем, энди тиймем битиминге, мени бир ий деб къой, меннге эркинлик бер кетерге», — дейди. «Ха, энди келлик тюл эсенг», — дейди да, иеди. Сора Абу Айюб келеди да Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Эй Аллахны келечиси, алайгъа бардым да, айтханымда бир киштик тюшдю, ол да бир къарт тиширыуну халына келди. Сора энди келлик тюлме дегенинде, ийиб къойдум десе, айтады. Эй, Абу Айюб, ол энтда къайтырыкъды, деди, дейди. Сора экинчи кюн да келди да, экинчи кюн да биягъылай айтханын, «أجيبي رسول الله» дегенлей, ол киштик къарт тиширыуну сыфатына келди. Шо мен ары бири юйюм, юйдегим ач болуб туралла зат, деди да, башына бош этдим, дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам бу джол кеси сорады экинчи кере. Эй, Абу Айюб, тутмакъгъа тутхан адам неменги не этдинг, дейди. Ол тутмакъгъа тутханынг не этдинг десе, эй, Аллахны келечиси, экинчи кере да энди къайтырыкъ тюлме деди да, ийиб къойдум, дейди. Къайтырыкъла, алдаукъчулалла, деди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Сора ючюнчю кере тутханында айтды, энди сени иерик тюлме, Аллахны келечисине аллыкъ барлыкъма десе, ол къарт джин да айтады, мен сени бир затха юретейим, дейди. Ол сеннге болушуб турлукъду, только сен мени ары бири энди къайтмам деб. Сора юретеди ол да Аятул Курсиге, къарагъыз, ючюнчю кере. Аятул Курсини окъусанг, ол джерге сау кюнню джин басарыкъ тюлдю, кече болса, эртденблагъа дери, тангнга дери, джин, шайтан басарыкъ тюлдю деб, ол да Аятул Курсини окъуб, Абу Айюб да Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва саллам келиб ол хапарны айтса, Аллахны келечиси айтады, хоу, тюз айтады, тюздю, Аятул Курси окъулгъан джерде ала турмайла деб, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ючюнчю кере да ол затны бегитген этеди. Аятул Курси, Къулфу, Къулгъауузла, уллу адам къалай болса да, сабийге окъуб турургъа керекди, юйде окъуб турургъа керекди. Муслиман джинлери болгъанча аманлыкъ излегенлери барды, адамны аджашдырыргъа излегенлери барды. Юйюнгде защитача хаман Аятул Курсини, Къулфуну, Къулгъауузланы окъуб турургъа керекди. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.